la réponse de la terre à Henri Boulet. J'ai crié vers la terre, aïeul, ô bon aïeul, déesse de nos dieux, toi l'arrêt et l'Isis, toi qui fais refleurir les bleuets dans l'étole et susurrer la source au fond des oasis, toi qui donnes au nid le dais mouvant des feuilles et qui verse ta sève aux arbres jaunissants, qui nourrit les oiseaux des graines que tu cueilles et qui berce les mers entre tes seins puissants. Pitié, prends en pitié les martyrs que nous sommes. Notre effort épuisé trébuche à chaque pas. Aïeul, est-ce que tous souffrent autant que les hommes? Mais la terre m'a dit, je ne te connais pas. Ai-je compté les fleurs, les mouches, les nuages, les formes de la chair, des plantes, du métal, les cris du vent, l'écume ou le sable des plages? Et qu'as-tu donc, sinon leurs frères et leur égal? Rien. Et je ne sais rien de ceux que je renferme, pas plus que tu ne sais l'angoisse ou les gaietés des millions de corps qui vibrent sous ton derme, infiniment petits et toujours habités. J'ignore tout, les noms et le nombre des races qui pullulent de moi pour courir sur mes flancs, et mon indifférence efface jusqu'aux traces de ceux qui sont passés depuis 100 fois 1000 ans. J'ai crié vers la terre, aïeul, ô dur aïeul, ô marâtre, du moins si ton cœur reste clos, au râle de tes fils écrasés sous la meule, et si ton vieux mépris n'entend pas nos sanglots, nous diras-tu quel est le terme de la route? Quel mystère est caché dans la nuit du trépas? Si c'est bien fini quand la chair est dissoute? Mais la terre m'a dit, ta mort n'existe pas. N'être plus, vanité d'un germe qui croit vivre, présomption d'atome errant dans le plein ciel, orgueil stupide et fou, rêve de frelons ivres. Ce n'est pas toi qui vis, c'est l'être universel. L'être total, matière et force, esclave et maître, l'immortel incréé, le Dieu, le seul vrai Dieu, en qui rien ne saurait venir ou disparaître, car il est infini dans le temps et le lieu. Seul, il vit. Et que font un brin d'herbe qu'on mange, un soleil qui s'effrite, un homme qui s'endort? Le Dieu sent palpiter sa vie énorme. Il change, il respire, et son souffle est fait avec la mort. La mort, c'est la formule unique de la vie, le passage alterné des corps dans d'autres corps. C'est le mouvement calme et dont rien ne dévie, la résurrection des faibles dans les forts. C'est la rajeunissante et la réparatrice, aurore après le jour, printemps après l'été, la mère inépuisable et l'auguste nourrice, dont le travail fécond peuple l'éternité. C'est la chaîne d'amour et d'hymen qui nous lie, car par elle que tout se fond et se confond, naît, se croît, renaît, court et se multiplie, dans les bouillonnements de l'espace sans fond. Et la couple, elle brise, elle est pure, elle est monde. Nous sommes tous égaux pour elle, et je ne suis qu'un globule de sang dans les veines du monde, un point d'ombre dans l'ombre insondable des nuits. Je m'éparpillerai dans la poussière immense, sans troubler un instant la paix de l'ordre ancien, et l'astre dont je suis la 15e semence, le soleil s'éteindrait sans que rien n'en sur rien.